Tarde, boa tarde Cabo Verde, aqui fala César Gomes da uh, Socorro, nós ali na comunidade pescatória uh, da Salamansa, onde é que tem vários pescadores uh, dali de Salamansa, uh, mesmo nós ali, para bem saber, uh, não tive ali uma primeira vez, onde é que uh, acho que tinha tomado seus nomes, depois aquele dinheiro, desde o dia 11 de, de agosto, onde é que tive aquele grande tempestade que pessoas sofreram e, e na Salamansa não saber tive uma história triste, mas não ali, uh, assim nessa comunidade, bem falando pescadores, para dar sua opinião, opinião o que que te acontecer, tendo em conta que não é ministro do Mar Jorge Santos, está falar na comunicação social, uh, te demonstrar que ele te fazer para Salamansa, já lhe fazer muita coisa para Salamansa, até ainda te falar de dinheiro já ajudar a comunidade de Salamansa. Não estou aqui, uh, não estou ali diante deste pescador, não estou ali de várias pessoas que estão ali a presenciar porque nunca quis tomar nada, nunca desgar nada na pescador. Uh, tem ali uma senhora, Antônio. Senhor António é pescador, já uma pessoa antiga, já homem de, de, da pesca há muitos anos. A ti também dizer nós o que que te acontecer uh, na, ali na São Pedro. Por... Oh, Salamansa, desculpa. Por favor, você poder falar nós sobre a situação. Problema, até 5 meses na, na dificuldade. E, no dia 10 de agosto, Santa Luzia, São Vicente, não tinha, não teve bem pescote, não podia ter nos despesa e nos filhos está a comer qualquer coisa. Passou, nós jogar a volta de 6 horas da tarde, aquele peixe ficar na arca, bem que aquele mau tempo, nunca tinha gente com aquele peixe, e aquele peixe ficar tudo estragado. E o governo teve ali, no momento, ele teve ali a dizer gente que mas, não, não queria culpar, que ele está a pagar gente, que ele despesa, não tive, ficar perto daquele aquele peixe e não escancera. Ah? E se não ficar, e dizer motor é que punha água, não podia levar para o concerto, eh, está a compor, está a dar gente qualquer coisa, não está a tomar feitura na mecânica, não estava a dar, está a dar, pagar aquela coisa. E que motor que compôs está a dar gente todo motor. E se me mandam motor de morada, mecânico, eh, ele vai com puto, eles dão feitura de 10 mil escudos. Não como é. E dizer gente também. Está a dar gente qualquer coisa. Ah, não está a dar papel, ah, não me tem papel, ainda nada que ganhamos. E também outra coisa, é, governo explica a gente, se que te dá nada, isto dizer gente, isto que te dá nada. Que grinha assim, não tem 40 dias que me vende mar. Isto estou pelando tudo ali, no meio de sacrifício. Falta. Tanto é país, preciso filhos, e nós tudo que tem que falta na, nessa comunidade. Também não vi a ministra Jorge, Jorge Santos a dizer que ele dá tanto, tanto de motor, ele fibra tanto, tanto de bote, mas não é que é, estou a falar mentira para a comunidade, estou várias pessoas estão a sofrer consequência, não tem ali na Salamansa, onde é que vários peixeiros também e pescadores estão a sofrer por motivo que este tanto, tanto peixe da família, mas não é que Jorge Santos é que ainda já as consegui dar algumas pessoas dinheiro, mas não estou a que na toda essa comunidade da Salamansa ainda quer jogar nada para pa pescador nem para peixeira. Não te, não te lá que haja mais respeito para a comunidade, mais respeito para pescador, porque pescador é muito útil na Cabo Verde, porque se nunca tem pescador, nunca tem peixe para comer, que tem restaurante, que tem hotéis, e ali não te lá que este dar, este dar dinheiro, desde o dia 11 de agosto, este tem sofrer consequência, este tem filhos, este tem família, não há tanta publicidade enganosa na Assembleia Nacional, onde Jorge Santos falar várias coisas que é mentira, e nós, ali na São Vicente, não queremos mostrar a verdade para o povo de Cabo Verde. Não quer dizer que pescadores de Salamansa ainda que tomar nada de, do que prometer. Tendo em conta que de volta que não tive ali, tive desaparecido dos outros documentos, onde é que de meter papel para tomar dos outros dinheiro, mas tem ainda, acho que dizer nada. Mim está a gostar de saber por que motivo que o governo está a contar a pescador mentira. Não estou a que é uma situação que é grave. Tem, toda gente tem filhos, toda gente tem família, mas não tem lá que haja mais respeito para a comunidade de Salamansa e para a comunidade pescatória da Salamansa, tendo em conta que pessoas perder várias coisas, perder vida, mas não te, não te lá que o senhor Ministro do Mar. Você bem demonstrar que porque do que você besout falar, besout ka cumprir e nós não querer para povo estar direito ali na nossa terra. Tendo em conta que dá 365 milhões de euros que dá a comunidade da Ilha de São Vicente, mas tem ainda nada. Nota para lá que algum pescador pode dizer mais alguma coisa. Se você quer dizer alguma coisa, tendo em conta que besout é prejudicado. Eu estou dizendo alguma coisa. Sim, sim. É, moda minha, meu pescador até uns extremo na mar, minha moda minhas coisas que aparecer. Minhas, minhas papéis desaparecer, não te perguntar como era que isto desapareceu. É, nem, nem ali na Associação de Salamanca, nem na NDP. Eles mandam-me para um bar para me perguntar se não é como estava lá, eles dizem-me, a mim tinha não é solução para. É isso que os outros olhar, que maneira que este a tratar a pescador de Salamanca. Pescador te dá essa vida, te dá vida para pescar, te dá vida para poder criar seus filhos, mas ali não estou a que este que tem respeito para, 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 para pessoas pescador ali na Salamanca. Pescador de Salamanca, pescador, se recurso que isto é morrer na mar. É morrer na mar que como é que a senhora, das pouco dia, ele dizer que o dinheiro te bloqueia. É, te bloqueia. Dizer muito que vocês que 11 pessoas a tomar na Salamanca, outros pescadores que sofrem falta, isto que dá ninguém nada. Que pode, que pode. Se ele é para nós, precisa da gente, ele não vem para a gente pode ser de esperar para ele, que pode. Ah. Esse governo está trabalhando, o governo, os mandões. Os mandões é que te manda. Ah. Qual é o senhor? Você? Aqui você estava a dizer sobre a situação que não tinha de passar em São Vicente? É, para dizer governo, tem 50, 52 anos de vida de pesca. E mim, até um, desde 2017, me para Santa Luzia. Minha área com de, de pescar é a área de 70, 80, até 90 metros de fundo. Vai pescar naquela área lá, naquela área lá, larga a linha para fundo, basta de ler a mozinha que diz que de pessoa lá. A pessoa lá, situação de Mariote, desde 11 de agosto, situação de Mariote para ele. É, nós, é, próprio Mariote, nós é assim, é, Mariote, bom, não, não de Mariote, Mariote, uma, uma vida de pesca. Ali na Salamanca que tem esse. Tendo em conta que vida te torna difícil para pessoa, né? Sim, próprio difícil, conhece não próprio difícil. E mais difícil de assim. Há ministro de Mar está ali, para bater na Bahia, para baixo pé como é que o mar de Bahia está, para para acreditar como é que a gente vive ali nessa comunidade de Salamanca ali através de pesca. Mas mim estou chato que o ministro do Mar que te cumprir uma pessoa, tendo em conta que o ministro do Mar na Assembleia não é alto falar, tudo coisa está direito para pescadores, vários botes fui fibrote e motores fui entregado ali para apoiar pescadores, mas não estou a tudo na São Pedro também igual, e também igual, não estou a que o ministro do Mar te enganar, mesmo, é manda que o senhor tinha me dito de volta quando pescadores, os outros, os fala lá, ele dizer que al pensar que a pessoa tinha tomado de algum dinheiro, mas tudo gente sabia que ninguém quer tomar nada. Então, aquele que o governo te engana, te engana os outros, não te pela que pessoas responsáveis, o senhor ministro do Mar, para você desbloquear aquele dinheiro, porque aquele dinheiro foi dado é para dar à população de Cabo Verde, é para dar à população de São Vicente, porque na tempestade Arino entra 365 milhões de euros. Dinheiro que as podia ajudar tudo pescadores dali de São Vicente e de outros ilha que te falta, porque não saber que é dinheiro a mais. É teu dinheiro e ainda São Vicente que foi feito nada. Mas muito esperar que você tito vi essa mensagem, besout besout mão na consciência, besout pensar que tudo, enquanto besout tem filhos, tudo é direito para besout, besout tem três por dia, enquanto pescador tita sofrer consequência, tem filhos, tem mãe, tem pai, pis dá, mas muito esperar que senhor ministro do Mar, você tem consciência para você ajudar a gente, porque a gente tem falta de ajuda, a gente tem falta de motor, a gente tem falta de bote. Moda você dizer, tem vários botes, tem vários barcos ali na Cabo Verde de pesca. Não estou aqui, é uma campanha que os outros fazer, mas nós não queremos saber quanto campanha, não queremos saber dia a dia, para pescador viver direito, para ter esses dinheiro que é já merecido, porque eles perdem esses produtos, eles perdem esses botes, eles perdem esses motor, eles perdem esses peixes que eles pescar, então te apelar que você te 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 analisar e os outros da gente, porque a gente tem falta. Não que pode estar a sofrer enquanto os outros têm aquele dinheiro lá congelado, os outros que te dás. Mais uma vez, não está a gostar você dizer mais um cozinha, para não poder terminar, tendo em conta que você estava ali de volta, você dá a entrevista, Não, não, não demonstrar você, você entrevista, mas para você deixar mais alguma mensagem para, para Ministro do Mar. Eu queria dizer que, que ele decidi para, porque todas as pessoas que, que, que ele dizia que ele dá, que ele dá dinheiro, nunca ele dá dinheiro ali. Ele dá pelo menos 11 pessoas, 12 pessoas ali na Salamansa, tudo pessoas ali de espera. E quanto peixeiro e pescador que tem na Salamansa nesse momento? É, normalmente é cento e tal pessoa que tem escrito naquele papel. Cento e tal pessoa, ele dá só 11 pessoas. É que é uma coisa que pessoa que tem. Isso que estava a dar, isso que estava bem dizer nesse Salamansa que estava de bem dar um subsídio. E assim pessoas ficaram de esperar aquele subsídio, ficaram de esperar, ficaram de esperar, isso que está a dar, e pessoas ficar tudo naquele, naquele, naquele espera, espera, espera. Se que está a dizer que está a bem dar, ninguém está a esperar. É aquilo assim. Ele, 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 ele tem mais, mais, mais pescador que São Pedro. Ali é uma zona mais, tem mais pescador, porque não estou aqui, Salamansa até uma zona mais bem organizada, é, que próprio São Pedro, não estou aqui, e tem várias pessoas, uh, não te lá que se é tão pessoa que tem ali a esperar para você, senhor, senhor ministro do Mar. Tão gente, tão gente que te te enganar, pai de filhos e, e, e mãe de filhos, até, tão gente que tem ali a esperar para os outros. Não te lá, em nome, em nome, em nome, em nome da Ilha de São Vicente, uh, em nome do pescador de Salamansa, bem trazer do que, do que é seus, porque este merecer a tem seus dinheiro, a merecer tem bote, a merecer tem, tem, tem motor, porque os outros tomar aquele dinheiro é piso da povo, nem para shot metido lá na gaveta uh, para bem fazer algumas coisas diferentes. Ok? Daqui fala César Gomes, de, de, de Socorro de São Vicente, Cabo Verde.